Bona tete na bona yeye, ndidi ndolo na musango ba be dongolanyu o dina la tete, muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonu bwa wenge, di mala olanga o kalata ndimbisedi. Ndimbisedi bepasi be londɛ mwalalo, miemba botea ɗôm na mɔɔ́ nátɛna ɗôm na minɛi. Ndimbisedi bepasi ɓé lóndɛ́ mwalalo, miembá ɓotea ɗôm na mɔɔ́ nátɛna ɗôm na minɛi. Ndé dí tá tɛ pɛ́ ó nɛŋgɛ Roma ɓepasi ɓé lóndɛ́ ɗôm mwembá lɔmbi dí mɛndɛ́nɔ́ ó ɓolanɛ ó súɛlɛ sóna sú eyala. Ndéná di maláŋgá mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé ɓebwíya ɓé lalo na ɗôm na mítáno mwembá mwɛ́sɛ̄ mú ɓóki. Mwembá mwɛ́sɛ̄ mú ɓóki ó mpɔ́ méyoto mɔ́. Ye ndé Yésu nukɔ́ mbidi túmbá lê bisɔ́. Nú sí biwánowá ndá bisɔ́ ka ɓána ɓá. Nú sɛmbɛlɛ ójá ndá bisɔ́ na mayama. Diwuma nyango di tá di lati moto mɔ. Sango pɔ ojeme ya du bisɛpɛ diwɔ. Esoke wɔ ya lo ngendando etitiwa. Dina diwɔ ojo wɛ bisɔ bɛsɛ na ɓám. Mwembá má ɓasáŋgé dítɔ wasé e mayɔ́m. Ojɛnɛ túmbá já bidiyɔ diwɔ diwɔ. Wati ngamɛndɛ ká nɛ ɓáísɛ́ na njíke tum. Muta mombusa mbé mbé mwɛnɛ mbusa bulu. Alléluia. Ndimbiseli bepasi mwalalo miemba ɗôm na mɔɔ́ nátɛna ɗôm na minɛi ótên é tilá ɓɛná. Nin mbéndá ná mátɛ́sɛyɛnɔ́ wá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄, e sí búki wá, e sí pɔ́ti pɛ́ tɔ wá etum. E tití ómɔ́ny ná o makwáláná, njá nú mɛ́ndɛ́ jondeyɛ́ bisɔ́ ómɔ́ny ó wánea bisɔ́ mɔ́, ná dí seŋge mɔ́, dí lóndisɛ pɛ́ mɔ́ e. E tití tɔ ó ndaŋelá múnja ná o makwáláná, njá nú makateyɛ́ bisɔ́ múnja ó wánea bisɔ́ mɔ́, ná dí seŋge mɔ́, dí lóndisɛ pɛ́ mɔ́ e. Eɓánjá yé na eyala yé wá ɓɛɓɛɓɛɓɛ, yé ó mudumbu mɔ́ŋgɔ́ na ó muléma mɔ́ŋgɔ ka nyéná wená ó lóndisɛ mɔ́. Amen. Bona tetɛ́ na bona yeyɛ ó ɓeɗaŋgwɛ́lɛ̄ ɓá muwasó mwá dúɓɛ na jósɛ lá dúɓɛ, o kambálɛ já púlá eyala já púlisɛ mɔ́, já wasá mɔ́. Yén eyala di yɔkí kánɛ tetɛ́ ná é je bisɔ́ ó muléma. Ndé yén epasi é maléɛ bisɔ́ ná, tɔ na níka sɔ́, Eyala lóba ye bisɔ ó muléma e ye bisɔ ó muléma. Eyala lóba ye pɛ́ bisɔ ó ɓepopo. Ndé lambo diwɔ́ lê léná dí sí móŋgwanɛɛ́ ná é ɓɛ́ loŋgɛ́ tɔ ó ɓepopo tɔ ó muléma e ɓánjá di sí manɛŋgɛ́ mɔ́, di sí malondisɛ mɔ́. Nde kasu nyá Kristen e mabélɛ́ ndé bisɔ́ ó lóndisɛ eyala lóba. Kasu nyá Kristen e mabélɛ́ ndé bisɔ́ ó nɛŋgɛ mɔ́ ó muléma nyay ní eloŋgɛ́. Ndéná é ɓɛ́ epɛnyɛ́ ó ɓepopo tɔ ó miléma másū é mapúláná dí kɔ́lɔŋgɔnɛ ó ɓola njé eyala é mōmɛlɛnɔ́ bisɔ́. Di pálɛ́ tɛ nɛŋgɛ tɔ ɓolanɛ lá eyala, mambo má pɛ́pɛ̄ má mɛndɛ́ kúdumanɛ mɔ́ ó miléma másū. Nyay nyɛ́ ná tɔ púsɛlɛ láō lá aɓɛ́ ndé púsɛlɛ lá lobaŋgo. Ó jǐta lɛ́sɛ̄ jena ndé dí wɛlɛ́ ɓɛ́ epɛnyɛ́ ó seŋga eyala ónyólá ɓapɛ́pɛ̄ tɔ púsɛlɛ mɔ́ nyólá ɓapɛ́pɛ̄. Nde yětɛ̄ ónyólá bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ kɛm. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, eyala lóba é sí ɓɛ̂n ndé janda. Ɓên ɓetɛ́mɛdí ɓá ɓeɓoló ɓásū mɔ́ ndé Paólo á kɔísɛnɔ́ ó Rôma ɓepasi ɓé lóndɛ́ ɗômu na a láŋgá ndé pɛ́tɛ́pɛtɛ mwembá mú lóndɛ́ lɔmbi. Rôma ɓepasi ɓé lóndɛ́ ɗômu mwembá lɔmbi ówɛ́ni é te lá ɓɛnɔ́ ná, Dí tɛ́mɛ lásîm dí makwálá ndé ná njé e? Eyala yé wǎ ɓɛɓɛɓɛɓɛ, yé ó mudumbu mɔ́ŋgɔ́ na ó muléma mɔ́ŋgɔ́, nde yé ndé eyalá á dúɓɛ yé ná dí mālaŋgwanɔ́. Eyala é tití sɔ́ bisɔ́ mwɛ̌n. Nyuŋgumɛ lá ɓên ɓetɛ́mɛdí dí maɓolá mbá ó jɔŋgɛlɛ mamɛnɛ méná má sí pɔ́tɔnɛɛ́ ndé méná mású kaámbɛ́ ɓwa ɓá jǐta. Ná ó púsɛlɛ eyala ó mbálɛ ónyólá múná sɔ́ŋgɔ́ ndé é sí ɓɛ́ mbálɛ ó muléma mɔ́ŋgɔ́. Nínika nye a léyɛ́nɛ́ ní eyala yénánɔ́ é wɛlɛ́ ɓɛ́ moto ó ɓepopo ndé é sí ɓɛ́ mɔ́ ó muléma. Ndé kɛ́ dimɛnɛ tête na ɓepopo na muléma dí sí pɔitɔ dimɛnɛ lá tóɓótóɓó. Ó mulemulem mwá mbadi ndé wénánɔ́ ó ɓománɛ́ ná ó téte na ndáɓo á lóɓa yé eyala ɓá mapásɛ́lɛ́ mɔ́ ndé é sí majǎ ó milémá má ɓato. Eyala é tití ná é wána é jendé ó ɓedimá ndé é ɓélá ɓɛɛ ndé ja ó milémá má ɓato. Sɛ́tɔ ó pámbwá póndá pɔ́ ndé póndá yɛ́sɛ̄. Nyay nyé ná aɓándóló dimɛnɛ tête na ndáɓo á lóɓa na dúɓɛ pɛ́ dí masúkámbɛ́ ɓwa ɓá jǐta mɔ́ ndé ɓɔɔ́ ɓá timbínɔ́ kwála ná ɓɛɓɛ na mwembá mwá lóɓa etûm na joŋgisɛ. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ é sí tɛ́ŋgɛn ná é ɓɛ́ níka ó nyóla sú. É sí tɛ́ŋgɛn ná é ɓɛ́ níka ó nyóla sú. Na bína omiaŋgó na ɓeɓolédí, mambo má nyay na nyay má mbindo má matómba óɓɛ̂n ŋgáŋgá ɓato ɓá myaŋga na kwálena ná ɓato ɓá lemba ɓéná ɓá wɛlɛ́ sɔɓɛ ó ndáɓo á lóɓa ɓá ɓɛ́nɛ́ pɛ́ ɓetíkán ɓɛ́sɛ̄. Óɓɛ̂n ó mbásanedí mwá níka, ɓeɓoló ɓá mbindo ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓé masɔɓɛɛ́ ó ndáɓo á lóɓa. Jiba, musonjé ikɔ́n itaba. Man mambo sɔɓɛ láō lá ɓolá ndé ná lɔndɔ dí ɓɛ́ ɓwaɓá ótéti na ndáɓo á lóɓa na joŋgisɛ. Ó nyólo á súsɔ́ a ɓándóló yé ná yé ndé ekwádi já moto tɛ́ jánanɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná níka e sí ɓɛ́ mbálɛ ó nyólo ásu. Ná níka e sí ɓɛ́ mbálɛ ó nyólo ásu. Di wase ná eyala yéná dí mapúsɛlɛnɔ́ dí bínɔ̄ mɔ́ pɛ́ ndé é ɓɛ́ njé ná dí māɓolanɔ́ dí mánanɛnɔ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná dí bupɛ nyay é masikimɛnɔ́ moto a súnyá tétên ná dí wɛlɛ ɓɛ́ mbóŋá mbálɛ. Eɓánjá ó láŋgwa lá mbálɛ mbéndá na mbéndá ó māɓolanɔ́ ɓápɛ́pɛ ndé wa mɔ́mɛ́nɛ́ o si bupɛ́ mɔ́ nyaŋgámɛ̂n ndé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ ɓɛ́ mbéndá ɓoɓé. Nye sɔ́ tɛ́ mbéndá ɓwǎm̀ ná nye pɛ́ ndé mbéndá lóɓa. O tɛ́m tɛ́ ó díná lá lóɓa ó láŋgwea ɓápɛ́pɛ́ ná ɓá bupɛ mbéndá ɓɛ́ jaŋgwa ná ó keke ó bupɛ mɔ́. Joŋgisɛ lásu dí tití ó ŋgeá tɔ pɔ́ ní pɛ́pɛ́ o sumó tɛ́ ó nɛŋgɛ na lóndisɛ lá mbéndá saŋgó. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ ó nyólo á ɓôn búnyá ó ŋgwanɛ o wá na mbá na tiŋgamɛ lásu dí sí ɓɛ́ ela dí ŋgɔm ndé dí wɛlɛ ó léneya bisɔ́ ɓepumá ɓá e ɓɛ́ edásu ó díná lá Yésu Kristo. Amen. Tetɛ́ lóɓa lá ndedí na maɓolá wá masóma ó nyólo á ɓôn búnyá na ó nyólo á ewɛyá loŋgɛ. Na maɓolá wá masóma ó nyólo á dibíɛ́ lɔ́ŋgɔ́ dí pakápakan. Na maɓolá wá masóma wa mɔ́mɛ́nɛ́ nyéná nú séɓédí bisɔ́ eyala ó mbadi yɛ́sɛ̄ ó ŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí bí epúsɛlɛ mɔ́. Ó ŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí ɓáŋge kúdumanɛ mɔ́ na ɓeɓoló ɓá mbindo. Ó ŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí ɓáŋge ó kúdumanɛ mɔ́ na losaŋgo ndé dí tíŋgamɛ ndé ó bupɛ lá mɔ́ ó kakɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó díná lá Yésu Kristo. Tetɛ́ na maɓélɛ́ o wá lá njiɓa. E lá njiɓa ɓetɛ́ médí ɓá mudú ɓedi tɛ́ na wa nyéná nyé lóɓa lá ndedi ó kómende dá ŋgɔ̌ mɔ́ nyá ɓáná ɓɔ́ŋgɔ ndé wóŋgwanɛ moto tɛ́ ná á wɛlɛ túkwa na játɛlɛ. Wa ndé wesáŋgwá midio na ɓeɓé. Wa ndé wesáŋgwá midio na ɓeɓé. Ɓôn búnyá pɛ́ ó ɓodínɔ́ túmbá lɔ́ŋgɔ́ e sɛ́lɛ́ ná mɔ́ ítélamɛ e ɓɛ́ ó nyólo á mikúsa na ɓána ɓá nyuwé tété e ɓɛ́ ó nyólo á mambóa másu. Kapɔ́ kanjé ɓá ɓásɛ́lɛ́ bisɔ́ ɓosó ɓá wɛdínɔ́ kwála ná ndé mbá na mbóa di maɓoléá ndé Yehova níka é ɓɛ́ sɔŋgɔ a sáŋgwá mbóa tɛ́. Ó nyólo á mwembá mɔ́ŋgɔ lóɓa lá ndedí na lá joŋgisɛ. Ndedá ŋgɔ́ é súle na mwembá mɔ́ŋgɔ mu ɓɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ ó díná lá Yésu Kristo. Amen. A tetɛ́ nyá súnyé ómɔ́ny, díná lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ́, jane a lɔ́ŋgɔ́ dí ye, jémi a lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásé, kaná á jénɔ́ ómɔ́ny. Ɓolá bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄, kaná míniá mɛ́sɛ̄, lakísɛ́ mawusɛ́ másū, kaná bisɔ́ pɛ́ dí malakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá mawusanɛɛ́ bisɔ́. O sí díɛlɛ́ bisɔ́ makékisan, ndé sunga bisɔ́ ɓoɓé, e ɓánjá jane a jɛ́ ndé lɔ́ŋgɔ, na ŋgínya, na sésa, ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ Yehova á télɛ wíndá mɔ́ nyé mɔ́ nyá nyɔ́ á namsɛ binyɔ́ ó díná lá Yésu Kristo. Amen.